No tuleb tunnistada, et tihti me arvame, et emakeel on midagi, mis on iseeneses mõistetav ja selle arenemisega ei ole vaja tegeleda, kuna emakeelt me kasutame enda igapäevases elus. Tegelikult emakeel ei ole ainult suhtlemisvahend, vaid võib öelda, et see on ümbritseva maailma tundma õppimise vahend ja mida sügavamalt ja laiemalt me valdame enda keelt, seda laiem ja huvitavam on maailmapilt. Rääkimata sellest, et kui me detailides valdame emakeelt, siis me suudame õppida ka võõrkeeli ja ka vastupidine loogika on absoluutselt õiguspärane, et mida rohkem keeli me õpime, seda rohkem me arendame ka enda emakeelt. Ja mulle tundub, et väga tähtis, et see arusaam oleks ka meie noortel. Ja tänane üritus ongi selleks mõeldud, et näidata noortele mitte ainult emakeele tähtsust, vaid ka seda, kui huvitav see võib olla, kui erinevaid, et emakeel pakub erinevaid võimalusi ja ka seda, et emakeelest võib teha ühe huvitava ürituse ja kutsuda kokku palju toredaid inimesi. Ma arvan, et see motiveerib meie noori, see annab nendele natuke teist vaatenurga ja ma loodan, et see traditsioon hakkab parenema ja tulevikus üritusel osaleb veel rohkem inimesi. Ma arvan, et me oleme juba natuke harjunud sellega, et poliitikud ajavad sellist ümmargust juttu. Tundub, et on ilus ja igati sisuline jutt, aga kui pärast hakkad mõtlema, siis tegelikult poliitik pole midagi öelnud, midagi konkreetselt. Me saame aru, et tihti see on selline poliitiline vajadus, aga lugeda nagu selliseid sõnumeid, kus ei ole sisu, vaid ainult vorm, on küllaltki igav. Selles mõttes jah, tuleb tunnistada, et nii ametnike kui ka poliitikute jutt võiks olla lihtsam ja sisukam.